बजे पर प्लेटफॉर्म नंबर 3 से जाएगी। May I have your attention, please? Train number 1219 Ajmer Agra Fort Intercity Express from Ajmer to Agra Fort will depart from platform number 3 at its scheduled time, 15 hours. कृपया ध्यान दीजिए, गाड़ी संख्या 1970 बांद्रा टर्मिनस से जयपुर जाने वाली आरावली एक्सप्रेस 16:25 पर प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर पहुंचने की संभावना है। May I have your attention, please? Train number 1907 Aravali Express coming from Bandra Terminus to Jaipur is expected to arrive on platform number 1 at 16 hours 25 minutes. कृपया ध्यान दीजिए, गाड़ी संख्या 1292 जयपुर से उदयपुर जाने वाली उदयपुर सिटी एक्सप्रेस 16:05 पर प्लेटफॉर्म नंबर 4